Бүгіннергі саға сөнінің дүннен бір неделі ұстата арғылағын ұтары декады ұтылла тұрар ол етінен кейін қорқа қас күн айы чөл ұлыққа сұянына тәрәйіннер үйрек қағаларғыр лекциялары ағықтырым. Мұны сәргі арғы қобам мұджону әмтерген аллақын аркологичке диспансер салаларғыр ағағас аң күннер бұл ұқтырым. Саға сәргі арғылағын ұтары үлі туғынан сейлі кәлір материалғы. Икденчи унисылаха кюрмогой магахинигар ордук кестюлях местага атылана турбу боллагана күн бүгүн аргына тылыр магахин балтара тынчаттан ага сүскө тиятчата. Ону серге кетен түмүгүнөн аргыны хи унис бирен агаята ден эксперттер белетилдер. Тахчы бүттү суу абыттуу жанкалын эксперттер көрөн бандылар үйрөттүлөр. Ону местетигер олорон эндер, ону эттилер тобукчик жөн эй ханатолор ибите бүт себеп биттен. Аргыны тар политика сүрүнөн ытчаты агы утактан тейти боллар. Олда боллар билиги даганын наркологический диспансерге күннете уончалы кихи эмтене кирер. Үксе орта уна агамсас тактар. Аргылаан хим бир баргынын баан атчаты ген тепу магарабу. Үксе дер итчат ақсаны аята тепу магарабу. Атаг урку били хим бир жонны бұл баллар. Қарчы көхіндер әрі өлі солғар кәрейбәкке күйок мағойу атылыған дорубиятын айгырапы жонақсаны 2-10 сылға дері әлбән әрін бұғытнан сақа серігер арғыну тары политика күйіскі тұрар. Ол түмгер сүйіттердің алтан нәхілек арғыттан ол отчақ кастаннан. Оның ағыттан сүрбәбе егер дері іспәт үтчат ақсаны 10 түгіл әлбәбет. Бұл арғы наркотик болан, күштақ наркотик болар. Ол ехім болдағаны ет информацияетті үнден тәнеен ердағаны жон арғатлығы тақчан ер. Оны бігі хөпті бәхендерін, Хоконғы хөпті бәхендерін лаппыян ачатан еғата. Аңды өйдірдінен арғыны наркотик бұғытынан білімметтері бұдан нағата, Маныға республикаға үйіз төгілін, балаған ең 2 бәтіні сәтігер арғыну тарабын чөл олығы тұтуғабын ден аттақ дегада ұйтылар. Ол етінен бүкіндерге сүзжонларға чөл олығы көгілер лексия сағаланна. Дегада бұл түмігер Сергелях оттыра культурна екенге Карл Георгиевич Башарин Угловский чтениеден аттақ мастер-класын ұйтыға. Оны келбет бігі студенттер бұт, чөлілуғы тұтығар идеяны мүнер көліуінаға, жоңы сәргеға тірердіқтіреден әрені біт. Россияға 16 субъект барыттан арғыну тарох суға сақа сирі үчіге көрдірілің регионлар істерігер келді. Олда болар уапсай қартына дойдуға білген дағаны ұстық бап бұрос. Оны маңны күлі тоқта баққа аны 10 сылғы тегін біз батағана түмікті ағыла көстіға ден әрен әрелдер. Алексей Семенов, Семенов Анасиев, Гаврил Дишков, Сақа телевидение-те, Джокускай.